Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радио итлекенӗмӗрсем Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫак самантра тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм пырать. Эппин, эпир сирӗнпе тӑван тӑрӑхӑн историйӗпе, тӑван тӑрӑхӑн хӑйне евӗрлӗ ҫӗр айӗнче пытарӑннӑ йӑли-йӗркипе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Паян та эпир археологи ыйтӑвне малаллах тӑсӑпӑр-ха, хальхинче пирӗн вӑтам ӗмӗрсем тимлӗхре. Пӗрремӗш чӑвашсем пирки калаҫӑпӑр, авалхи несӗлсем пирки, пӑлхарсем пирки те сӑмах пырӗ ӗнтӗ паянхи кун. Ҫавӑн пекех эпир чӑвашсен вунулттӑмӗш тата кӑшкайрахри тапхӑрӗнчи уйрӑмлӑхӗсене те пӑхса тухма ӗлкӗрессе шанатпӑр. Хуравсене параканӗн тата паянхи ыйтӑва уҫӑмлатса параканӗ пирӗн Владимир Юрьевич Григорьев пулӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн кӗҫӗн наука ӗҫченӗ, археологи пайӗнче тӑрӑшать, ҫавӑн пекех паянхи кун Тутарстанри ӑслӑлӑхсен академийӗнче аспирантурӑра пӗлӳ илет. Владимир, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Паянхи ыйтӑва кӑткӑс тесен те тӗрӗс пулать пуль, мӗншӗн тесессӗн паянхи куна, паллах ӗнтӗ, чӗлхе енчен пӑхас пулсан нумай япала енчен эпир чӑвашсем пӑлхарсенчен тухнинче иккӗленместпӗр. Анчах та ҫак ыйту пурпӗр пирӗн уйрӑмах хӑш-пӗр кӳршӗри регионсенче тавлашуллӑ шутланса тӑрать ӗнтӗ. Паянхи куна археологи ку енӗпе мӗн калать-ши? Пӗрремӗш тӗрӗксем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче, Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче. Мӗнле хыпарсем пӗлтереҫҫӗ пире? Вӗсенчен юлнӑ йӗрсем мӗн калама пултаратпӑр? Археологи енӗпе пӑхсан пуҫламӑшӗнченех пуҫлас пулать ӗнтӗ. Василий Дмитриевич Дмитриев клан тӑрӑх, шухӑшланӑ тӑрӑх, тӗрӗксем, пӑлхарсем куҫса килни тӑватӑ этап. Ҫын пек тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пулнӑ. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пулнӑ. Вот. Кайран саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш ӗмӗрсем патнелле вӗсем кунталла куҫса килсе ҫитеҫ. Пӗрремӗш хулашсене хӑпартса лартаҫҫӗ. Ял вырӑнӗсем пӗр вӗсем селище тесе калатпӑр, хулашӗсем городище тесе калатпӑр ӗнтӗ лартаҫҫӗ. Кайран вуннӑмӗш ӗмӗрсенче мусульман религине йышӑнаҫҫӗ. Мусульман религийӗ тӳрех, тӳрех кӗрсе каймасть. Мӗншӗн тесен халӑха йывӑр, урӑх пурнӑҫ, урӑх йӑла-йӗркене йышӑнма. Вара вуннӑмӗш ӗмӗрпе вунпӗрмӗш хушшинче куҫас тапхӑрӗ пырать. Ӑна ранний мусульманский период тесе калаҫҫӗ. Вӑл тапхӑрта пӑлхарсем, эпир ӑна мӗнле куратпӑр археологи енӗнчен? Пӑлхарсен ҫӑва масарӗнче, ҫӑва масарӗнче вӗсен пытару йӑли-йӗркине, обрядне пӑхатпӑр. Ҫана пӑхнипе эпир куратпӑр ӗнтӗ. Вот мусульман элеменчӗсем, йӑлисем вӑрахӑн кӗрсе пыраҫ, пыраҫ, пыраҫ. Языческий элеменчӗсем вӑрахӑн чакса пыраҫ. Мӗн вӑл? Мусульманский элемент вӑл пуҫ кӑнтӑралла ҫавӑрни. Мӗншӗн тесен мусульманство религийӗнче вӗсен шутлан тӑрӑх ҫын вилсен пророк анать мусульманский виҫӗ ыйту ыйтать. Кам сан турӑ тесе, кам сан пророк, ӑҫта сан кыбла. Кыбла вӑл обряд, что пӗтӗм мусульмансам кӗл тунӑ чухне те, йӑла-йӗркесем тунӑ чухне те пурте Мекка еннелле пӑхаҫҫӗ. Ҫын вилсен те вӑл пуҫӗпе Мекка еннелле пӑхса выртма кирлӗ. И пӗтӗм ҫӗршывӗпе пӑхсан эпир куратпӑр, что пӗтӗм мусульмансам пӗтӗм ҫӗршывӗпех пӗр точкӑна пӑхаҫҫӗ. Вот. Мекка ҫине вӗсен да храм, Кабба. Ҫавӑнпа та тата вӗсен шухӑшӗ тӑрӑх Ҫын вилсен тепӗр тӗнче хӑйӗнпе пӗрле пӗр япала та илме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен тепӗр тӗнчере вӑл ӑна пулӑшмасть. Кунта пуян пулнӑ ҫын-и, чухӑн пулнӑ, тепӗр тӗнчере вӑл... Урӑхларах пурнӑҫ пулать унта, кунти ним те кирлӗ мар. Пурте пӗр тан. Пурте пӗр тан, вот. Ҫавӑнпа та япаласем, инвентарьсем хума юрамасть. мусульмансен тата вӗсен вилнӗ ҫыннӑн ӳтне тӑпраран хӳтермелле. Вӗсем ӑна валли лях тӑваҫҫӗ, айккинчи шӑтӑк алтса. Шӑтӑк авӑтса, айккинчи стенкинче, кӑнтӑр енчи стенкинче. Иккӗмӗш вариант шак тӑваҫ. Вӑл пулать вилле шӑтӑкӗ варринче яма, выемка ӗнтӗ. Пирӗн те ун пек тӑваҫҫӗ вӗт Пирӗн те ун пек тӑваҫҫӗ, ага, вӑл пӑлхарсен те ун пек тунӑ. Тата виҫҫӗмӗш тупӑк та усӑ курма юрать, мӗншӗн тесен вӗсен ҫав ӳтне вилнӗ ҫын шӑмми-шаккине ҫӗртен уйрӑмалла. И кунта ҫав пытару обрядне пӑхсан эпир куратпӑр. Вуннӑмӗш ӗмӗрте языческий элементсем нумай. Вӗсем инвентарь, япала хуни, ҫӗҫӗ, пуртӑ тата ытти те мӗн ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ пурнӑҫ тӑршшӗпе. Тата вӗсем лаша пуҫне хунӑ и лаша ӳтне. Ҫавӑн пек курнӑ вӗсем. Ку пирвайхи мӑсӑльман тапхӑрӗнче пӑлхарсен вилтӑприсем ҫавӑн пек. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин территорийӗнче те ҫаплах палӑрать. Пирӗн Чӑваш Республики территорийӗнче ҫук, тупайман хальхи вӑхӑта пӑлхар тапхӑрӗн пасарӗсене. Хулашӗсем пур, вӑл Тигашево, Тӑйӑпа, селищисем те пур юнашарах хулашӗсемпе. Анчах ҫӑва масарӗсе тупайман. Карян, вот ҫав элементсем вӗсем чакса пыраҫҫӗ те, мусульманский элементсем вӗсем вӑйланса та вӑйланса пыраҫҫӗ. Вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте татар-монгол таманса килет, таманса килет, Пӑлхар патшалӑхне ҫӗрпе май аркатса тухаҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ элементсем тупӑнса каяҫҫӗ. Вара ҫав пӑлхарсем, мусульмансем хӑйсен масарӗсем ҫине, вилтӑпри ҫине лартма пуҫлаҫҫӗ чул плитасем, чулран тунӑ плитасем. Мусульманство вӑйлансах та вӑйлансах пырать. Карандри ҫырнӑ изреченисем тупӑнса пыраҫҫӗ. Тата мавзолейсем лартма пуҫлаҫҫӗ. Карян Касанско-ханский тапхӑрӗнче вӗсен ҫав Золотая Орда патшалӑхӗнче вӗсен вӑрҫӑ пуҫланать. Великие заметне, ну вот, зам, хӑйсем хушшинче ҫапӑҫса пӗтеҫҫӗ. Кунта пӑлхарсам вӑйланса та вӑйланса пыраҫҫӗ. Ҫав килнӗ тутарсем, кыпчаксем вӗсем вӑрахӑн-вӑрахӑн хутшӑнса пӗтеҫҫӗ пӑлхарсем хушшинче. Вӗсенчен практически нимех те юлмасть чӗлхесӗр пуҫне. Карян вунулттӑмӗш ӗмӗрте Раҫҫей патшалӑхӗ Хусан ханствине ҫапса аркатсан мусульмансене хӑвалама пуҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗш пысӑк мар тапхӑр пуҫланать ҫулӑмпа христианлене, христианизаци насильственный. Тутарсене хӑвалаҫҫӗ, тутарсем тарса пӗтеҫҫӗ. Нумайӑшсем каяҫҫӗ Дагестан, Турци, Бухара, вот кӑнтӑр еннелле ӑҫта мусульманский патшалӑхсене. Тата унсӑрӑн пуҫне мусульманский шакиртсем вӗсем каяҫҫӗ унта вӗренме. Тӗрӗсрех мусульманствӑна вӗренме. Потому что вӗсен вӑхӑт никак получается вот пӑхсан пӗре те вӗсен нормальный вӑхӑт пулман, чтобы мусульманство лайӑххӑн вӑйланса илме. Кунта анчах-анчах мусульманство кӗрсе каять те, кунта тутар, монголсем килсе ҫапӑтса аркатса темскер тухса каяҫҫӗ вӗсен каллех мусульманство лайӑх вӑйланса илмест. Карян вӑйланса илме пуҫлать-пуҫлать те, вырӑс патшалӑхӗ килсе аркатса ҫапса тухса каять, каллех мусульманство вӑйланса илмест. И ҫав вӑхӑтра чӑвашсем кунталла куҫса килеҫҫӗ, вӗсем кунта дикий поле пулнӑ ӗнтӗ, ҫак вырӑна сарӑлса йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Тури чӑвашсем ҫармӑҫсемпе хутшӑнаҫҫӗ, кайран ҫармӑҫсем ассимилироваться туса чӑвашсем хушшинче пӑтрашӑнса каяҫҫӗ. Анатри чӑвашсем вӗсем тутарсемпе теме пулӗ ӗнтӗ, кайрантарах вӗсен хутшӑну пырать. А ҫав вӑхӑтра вӗсем каллех каялла язычество ҫине куҫма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вырӑс патшалӑхӗ мусульмансене хӑвалать. Вӗсем, возможно, ӗлӗкхи язычествине астӑваҫҫӗ. А тата кунта ҫармӑҫсемпе вӗсем постоянно тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, суту-илӳ пырать тесен, ну, в общем, вӑйлӑ-вӑйлӑ контакт. Вӗсем ӗмӗр тӑршшӗпех мӗн килнӗренпе кунта ҫармӑҫсемпе. Вот ҫана курса, вот вӗсем куҫса каяҫҫӗ язычество ҫине. Тата вот тӗслӗх пӑлхар чӑваш арҫынни авланать ҫармӑҫ хӗрӗ ҫине турисенчен. Ҫармӑҫ хӗрӗ калать ӗнтӗ, ман мамак, ман асанне ӗлӗкӗпе-ӗлӗкӗпе ҫан пек туса пурӑнса эп халь ҫан пек тумасть тесе. Али уже этот крайне мӗн калать? Ладно уж, айда ҫапла тӑвар тесе, ну, вот тӗслӗхлен. Йӑла хутшӑнса пырать. Йӑла хутшӑнса пырать. Тури чӑвашсен вӗсен вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ унта йывӑр тӗпчесе тухман, но вӗсен вӗт хутшӑнса каять. Чим-ха, Владимир, енчен те пӗтӗмпех тӗрӗс ӑнланатӑп пулсассӑн, ҫав вунулттӑмӗш ӗмӗрччен пирӗн чӑвашсем мусульмансем пек пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Ӑна вилтӑприсем те ҫирӗплетеҫҫӗ-и вара? Ӑна вилтӑприсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал эпир Тӑвай районӗнче Ҫӑва масар тупнӑ. Вот унта эпир тӗпченӗ икӗ виле вырӑнне чавса кӑларнӑ. Унта пӑхсан мусульманство элеменчӗсем пережиток пек пур. Вӗсем вӑйлӑ та мар. Кӑшт-кӑшт кӑна, но уже курнать, что вот мусульманский... Пирӗн мӗнле, вот ранний тепра мусульманство йышӑнсан мӗнле пулнӑ? Мусульманский элементсем вӑйланса пыраҫҫӗ, языческим чакса пыраҫ. Кунта, Кунта эпир да, кутӑмла куратпӑр. Языческисем хӑпарса пыраҫҫӗ вӑйланса, мусульманскисем чакса пыраҫҫӗ. Вот. Тата ун пек ҫӑва пур Урмар районӗнче Чӗкеш ҫӑви. Унта Каховскисем выделять тунӑ тӑрӑх виҫӗ тӗрлӗ вилтӑпри пулнӑ. Вот при мусульманский, тепри языческий, тепри хутшӑннӑ. Вот хутӑш. А вӗсем пурте пӗр вӑхӑтри. Вӑл пӗр тапхӑрти масарах. Вӗсем пӗр вӑхӑтрах пытарнӑ. Ҫапла хутшӑнса-хутшӑнса куҫса пыраҫҫӗ. Мӗнле кӑсӑклӑ. Эппин, капла эпир ҫак куҫӑмне пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, анчах та асӑрхама пултаратпӑр. Ну, юрӗ, пирвайхи мӑсӑльман тапхӑрӗнче ҫав мӑсӑльман тӗнӗн, ислам тӗнӗн палӑкӗсем вӑйланса пынӑ чухне, йӗрӗсем вӑйланса пынӑ чухне унта хӑйне евӗрлӗ характеристикисене палӑртса тухрӑр-ха ӗнтӗ. А каялла чакнӑ чухне вӑл мӗнре палӑрать? Каялла чакнӑ чухне вӑл палӑрать ҫав пуҫ пӑтӑрнинче, пуҫа пӑтраҫҫӗ Мекка еннелле вӑл. Вӑл пирвайхи тапхӑрта. Ҫук, хальхи тапхӑрта тоже. Вот, кайранхи. Ҫав Тӑвай могильникӗнче эпир икӗ вилтӑпри чавса кӑлартӑмӑр. Унта пирӗн мӗн курӑнать? Питӗ интереслӗ ҫӑва. Пӗрремӗш вилтӑприн пуҫӗнче ларать чул. Чул плити никӗсӗ. Чулӗ хӑй ҫук. Чулӗ хӑй ҫук, никӗсӗ анчах. А хыҫҫӑнах сразу юпа пырать. То есть вот никӗсӗ юпа, ага. Тата пӗр япала пӗрле ҫук. Безинвентарный эпир тесе калатпӑр ӑна. Вот мусульмансен принято и пуҫне ҫавӑрнӑ Мекка еннелле, кӑнтӑр еннелле. Анчах та вӗсем пуҫӗпе выртаҫҫӗ северӗннелле. еннелле. Вот пурӑн пек группа вот вилтӑприсем Чӑваш Республикинче ҫта пуҫӗсемпе выртаҫҫӗ вӗсем ҫурҫӗр енне. Ҫурҫӗр еннелле, ага, ҫурҫӗр еннелле. Эпир мӗншӗн тесен халь пытаратпӑр та-ха пуҫ пирӗн хӗвел анӑҫ, анӑҫ еннелле выртать, урисем хӗвел тухӑҫ. Тухӑҫ еннелле. Мӗнле интереслӗ ҫурҫӗр енне выпнӑ финн-угрсене характеристики тесе шутланӑ? Ҫапла шутлаҫҫӗ хальхи вӑхӑта. Кунта калама халь йывӑртарах. Мӗншӗн тесен ун пек могильниксем пирӗн питӗ нумаях мар, сахал. Малалла та малалла тӗпчесен-тӗпчесен вӑл палӑрса пырать. Ун пек ҫӑвасем тата та тупӑнса та тупӑнса пыраҫҫӗ вӗсем. Вот мӗншӗн эпир ӑна хальтин тӑна кӗрсе пыратпӑр? Мӗншӗн тесен вот сакӑрвуннӑмӗш, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем хыҫҫӑн ҫак тема чӑвашсен пытармалли йӑла тапхӑрӗ вӑл тӗпченмен урӑх хальхи вӑхӑтчен. Ӑнланмалла. Эппин, ну аван-ха 30 ҫул пуҫтарӑнса кайнӑ хушшинче. Ну юрӗ, капла илес пулсан, эппин, эпир халь каларӑмӑр-ха вӗт-ха Пӑлхар тапхӑрӗнчи ҫав виле пытарнӑ палӑксем тесе кайран чӑваш тапхӑрӗнчисем ҫав Пӑлхарпа чӑваш хушшинче пилӗк ӗмӗр хушшинче пирӗн мӗнле те пулсан палӑксем пур-и? Шӑпах та сыпӑнтараканнисем темелле-ши ҫак вот мӑсӑльман тӗнӗ куҫса кайнине куратпӑр, мӑсӑльман тӗнӗ ҫирӗпленнине куратпӑр. Мӑсӑльман тӗнӗнчен каялла чӑваш тӗнӗ патне куҫнине те куратпӑр. Анчах вӗсене ҫын пек пӗр ҫиппе ҫыхма пулать-и? Вот вӗсем тачӑ ҫыхӑнура тесе. Е вӗсем пӗрте курӑкларах. Шутласа пӑхсан, вот йывӑртарах калама. Национальный политики те хутшӑнать. Ун пек пулма кирлӗ мар. Вот тутарсем мӗнле калаҫҫӗ? Вот мӗн пирӗн пур, вот пилӗк ӗмӗр хушшинче вуннӑмӗш, вунпилӗкмӗш, хоть вунулттӑмӗш, пилӗк улттӑмӗш хушшинче пӗр куратпӑр мусульманский палӑксене анчах. То есть вӑл мазарсем, хулашӗсем, да веҫех мусульманские, бір языческине курмастпӑр. А чӑвашсем пурте пӗлеҫҫӗ язычниксем пулнӑ тесе. И вот кунта тутарсем мӗн калаҫҫӗ? Вот эсир кунта чавса кӑларнӑ, кунта мусульманский. Сирӗн мар, значит, вӑл пирӗн, потому что тутарсем халь те мусульмансем, вӗсем ҫапла калаҫҫӗ. Кунта мусульмансем, эпир те мусульмансем, пирӗн вӑл тесе. А кунта та халь урӑхла пулса тухать, чӑвашсем те мусульмансем пулнӑ. Значит, вӑл чӑвашсене Просто вӑл ӑна ҫыхӑнтармалла. Кӑткӑсрах эппин лару-тӑрӑвӗ. Ну, юрӗ. Паянхи куна ҫам пек шухӑшсем те пур ӗнтӗ. Имӗш те чӑвашсем Чӑваш Республикин ҫӗрӗсем ҫине пирӗн куҫса килме пуҫлаҫҫӗ. Тутар-монголсем тапӑнса килсессӗн ха ведь-ха пин пин те икҫӗр вӑтӑрра улттӑмӗш вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫулсенче тесе. Пирӗн археологи ҫавна ҫирӗплетет те е чӑвашсем каярах килеҫҫӗ? Чӑвашсем пирки вӑл вӑхӑтра калама йывӑртарах. Пӑлхарсем вӗсем пур. Вот Таиба городище, Тигашево городище вӗсем вуннӑмӗшпе вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрччен пурӑннӑ ӗнтӗ. Вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте вӗсем ҫунса кайнӑ. Вот Таибара чаватпӑр. Вӑл пысӑк хула, питӗ пысӑк хула, 25 гектар. Центр пулнӑ кунта, вӑйлӑ центр. И ҫав хулана ҫунтарса янӑ. Камсем? Ну, тутар монголсем ӗнтӗ, ҫавсемех. Кунта ҫав халӑхӗ куҫса каять ытти вырӑнсене. Кайран вӗсем тутар, монголсен Золотой Орда вот, патшалӑх айӗнче пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Эпир куратпӑр кунта каллех ҫирӗп центрсене, вӑл Байдиряково ялӗнче, Елчӗк районӗнче ҫирӗп центр пулнӑ. Унта селище пур. Анчах вӗсем уже хуласем туса пурӑнман. Мӗншӗн тесен, а камран хӳтӗленес? Хӑҫан кунта уже кисем туса кайнӑ, аркатса. Центрсем пур. Вот Большой Янгильдино хулаш вырӑнӗ, Байдиряково хулаш вырӑнӗ. Кунта Етӗрне районӗнче эпир куратпӑр ҫав мӗнле ҫав пӑлхар культури вырӑс культурипе тӗл пулнине. Конкретно калама йывӑр, камсем вӗсем пулнӑ. Конкретно вырӑссем-и, либо конкретно пӑлхарсем тесе йывӑр. Но эпир куратпӑр только вот вӗсен япалисене, чӳлмекӗсе. Чӳлмекӗсем вырӑсен пек, славяноидный, тепӗр чӳлмекӗсем пӑлхарсен пек. Хутшӑннине куратпӑр. А так ҫук. Питӗ, питӗ кӑткӑс ыйту пулса кайрӗ пулмалла ку тахӑш самантра. Асилтеретпӗр пирӗн патра хӑнара Владимир Юрьевич Григорьев паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн кӗҫӗн наука ӗҫченӗ, унсӑр пуҫне Тутарстанри ӑслӑлӑхсен академийӗн аспиранчӗ. Эпир паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тата хамӑр Чӑваш Республикинчи вӑтам ӗмӗрсем пирки тата тӗрӗксен тапхӑрӗ пирки калаҫатпӑр темелле пулин те. Владимир, ыйтӑва малалла тӑссах Паҫӑр кӑна каларӑмӑр-ха ӗнтӗ, пирӗн ҫак пӑлхарсем тӗрлӗ халӑхпа хутшӑнни аван палӑрать тесе. А вот археологи енчен илес пулсассӑн эпир пӑлхарсемпе чӑвашсене тӳрремӗн ҫыхӑнтарайратпӑр-и е чӑвашсем пулса кайнӑ ҫӗре пирӗн культура вӑл аванах ылмашать пӑлхарсеннипе танлаштарсан? Тӳрех ҫыхӑнтараймастпӑр археологи енӗпе. Вот археологи вӑл каламасть, кам вӑл, чӑвашӗ вӑл, тутарӗ вӑл, вӑл вӑл калать, вӑл ку язычник, мусульман тесе. Вӑл енчен ҫампа йывӑр. Вӑл каламасть, вӑл ку вырӑс тесе, вӑл религине кӑтартса парать, культурине кӑтартса парать. Но кам тесе калама калаймасть. Тӳрех те пӗр ҫыхӑнтараймастпӑр мӗншӗн тесен памятниксем ҫук. Эппин, тӗн куҫӑмӗ тӑрӑх кӑна эпир курма пултаратпӑр. Палӑкӗсем пур пуль-ха вӗсем, анчах та Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ вӑл пирӗн Чӑваш Республикине туллин пырса тивмен вӗт. Хӑш-пӗр палӑкне пире кӑтартмасса та пултараҫҫӗ-тӗр ӗнтӗ. Юрӗ тейӗпӗр. Паянхи куна ҫак тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫ. Халь Тӑвай тӑрӑхӗнчи масар интереслӗскер шыраса тупнӑ ҫапла-ха. Унсӑр пуҫне тата ытти те. А чӑвашсем кунтах ҫан пулса каяҫҫӗ. Вот эпир ҫирӗппӗн калама пултаратпӑр. Ҫаксем йӑла-йӗркепе чӑвашсем тесе. Вун ӗмӗр ҫирӗппӗн калама пулать. Вот вӑл стопроцентно. Потому что вун ӗмӗр пирӗн источниксенче те пур. Вун ӗмӗр эпир куратпӑр археологи тӗпчевҫисенче тоже. Могильникӗсем пирӗн ҫав ҫӑва масарӗсем вун ӗмӗртен. Вун пиллӗкмӗш вара ним те ҫук. Вун ӗмӗр вот ним те ҫук. Мӗнле пир тӳперен персе анман вӗт ӗнтӗ кунта? Хальхи вӑхӑта тупӑнман пуль шутлатпӑр. Тата пирӗн кунта мӗнле ситуаци пулса кайрӗ? Совет вӑхӑтӗнче 40 ҫӑва масарӗ тӗпчесе тухнӑ. Вӑл 1200 виле вырӑнӗ, 1200 виле. А вӗсе тарӑннӑн тӗпчемен. Обобщающий тарӑннӑн тӗпченӗ исследовани ҫук. Унта нумайӑш датировки 14-мӗш ӗмӗр, 15-мӗш ӗмӗр, 16-мӗш ӗмӗр. Вот вӗсене пӑхса тухмалла, мӗншӗн тесен унта 14-мӗш ӗмӗр нимӗн те ҫук 14-мӗш ӗмӗрлӗх. Унта, например, пор пушмак подкови, а вӑл 16-мӗш ӗмӗртен анчах пуҫланать. Хотя авторӗсем калаҫҫӗ 14-мӗш тесе. Пулма пултараймасть. Тепӗр хут чӗпчесе пӑхса тухсан вӑл паллӑрах пулать. Тата вӑл ҫӑви масарӗсе шыраса тупсах пӗтеймен пуль тесе шутлатпӑр. Но малалла чӗпчесен паллӑ пулать вӑл енчен. Владимир, вот ҫак масарӗсене шыраса тупас тесен тата ытти япаласене палӑртас тесен ӑна мӗнле мӗн тумалла? Ӑна вот тӗслӗхрен акӑ ялта ҫын ӗҫлесе пурӑнать. Вӑл пӗлет, ун ялӗ ӗлӗкхи аванах-ха вӗт. Ну, хӑйӗн мар пулсан та сахалтан та кӳршӗ ялӗ унта ӗлӗкхи масар пирки такам илтнӗ, кив ҫурт вырӑнӗ тесе илтнӗ-ха вӗт-ха. А мӗнле вӑл пӗлме пултарать? Вот кунта масар пулнӑ тесе тӗслӗхрен. Вӑл вӑхӑтра ҫӑва масарсем вӗсем ту ҫинче, пысӑкрах вырӑнсенче тунӑ ӗнтӗ. Унта вӑл тусен ҫырмисем кашни кун арканса та арканса пыраҫҫӗ. Обрывсем пулаҫҫӗ. Эрози. Ага. Ҫав эрози чухне шӑмми-шакки ҫыннӑн тухма пултарать. Вот если шӑмми-шакки тухрӗ пулсан, пирӗн института ҫырма пулать, зонтуса тухма пулать. Интернетра контакчӗсем пур. Тата кив ҫурт ҫырмисем, мӗнесе тоже вӗсе пӑхма пулать ҫанда. Вот эрози, темскер, тата чавнӑ чух, ӗҫленӗ чух, может, йывӑҫ ӳкнӗ пуль пулма пултарать. Халь йывӑҫсем пирӗн нумай ҫӗрте йывӑҫ ӳкет, тымарӗсемпе ҫӗклесе кӑларать, вот унта чӳлмек татӑксем тухма пултараҫҫӗ, шӑммисем тухма пултараҫҫӗ. Вот темскерсем пекки тухать пулнӑ пулсан, вот кунта темскер пур. Может быть, наши чӑвашсем вӗсе тӗпчемелле мала. Интереслӗ. Пирӗн Пӑлхар тапхӑрӗнчи палӑксем республикӑн кӑнтӑр хӗвел тухӑҫ пайӗнче кӑна, а ҫак ҫурҫӗр пайӗнче вӑл тапхӑрта мӗскер пулса иртнӗ? Шупашкар тӑрӑхӗнче тӗслӗхрен. Кунта эпир мӗн те пулсан калайраппӑр-и? Шупашкар тӑрӑхӗнче хӑй Шупашкар пирки калама пулӗ. Унта каллех интереслӗ, йывӑр тӗпчевҫӗсем пыраҫҫӗ. Ман одногруппник халь, Жигулич Степан вӑл Цивильскинче пӗрремӗш шкулта ӗҫлет. Вот вӑл Шупашкар темине развивать тӑвать, тӗпчет. Унта эпир мӗн калама пултаратпӑр? Эпир хамӑр чавнӑ ӗҫсенчен эпир куратпӑр вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр. Вот вӑл вӑл пур. Нумай мар, сахал вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр элеменчӗсем пур. Вӑл керамики, укҫа, тата ытти находкисем. Вӗсем мӗнле халӑхпа ҫыхӑнтараҫҫӗ? Вӗсене вот кам мӗнле ҫыхӑнтарать? Чӑвашсем е вырӑссем? Ман шухӑшпа, чӑвашсемех. Халь мӗнле последний теори? Вот унта пул тытакансен хули пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫав пул тытакансен хули кайран ҫитӗнсе кайнӑ. Ҫитӗнсе кайнӑ, кайран вӑл вун улттӑмӗш ӗмӗрте пулса тӑрать фортпост пек. Кунта вот Казанский ханство та-ха. Кунта чӑвашсем 1500 ал пӗрмӗш ҫулта вырӑс патшалӑхне кӗреҫҫӗ. Ҫав Шупашкар хули вӑл фортпост пек пулса тӑрать. Самый хӗвел тухӑҫ енчи фортпосчӗ вырӑс патшалӑхӗн калама пултарать. Шупашкар хули йӗри-тавра ҫук. Ни Болгар памятникӗсем, ни чӑваш памятникӗсем вӑл вӑхӑтрисем курӑнмасть. Хуланча. Мӗнле кӑсӑклӑ. Эп тахҫанхи тӗпчевсене вуланӑччӗ пулмалла. Астӑватӑп, Шупашкар территорийӗнче ҫав уйрӑмах паянхи Иванов бульварӗсенчен ҫӳлерех унта имӗш те усадьба вырӑнӗсем пур тесе палӑртаҫҫӗ. Вӗсене пӑлхар ҫармӑс керамикин палӑрӗ, пӑлхарсен тата ҫармӑссен керамикин йӗрӗсем пур тесе вуланӑччӗ ӗнтӗ имӗш вӑл чӑнахах ҫам пек-и? Вӑл кунта тоже йывӑр, йывӑр ыйту. Мӗншӗн тесен вӑл тӗпчевҫӗсем совет вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ. Унта Каховскисем чавнӑ. Унта ҫав залив айӗнче, ҫӳллерехре и ҫав коллекцийӗсем, керамики, чӳлмекӗ мӗнӗ вӗсем ҫук, таҫта ҫухалса пӗтнӗ. Может, килте такамачи, может, таҫта музейра, мӗн шкулта вот вӗсем ҫухалса пӗтнӗ, вӗсене пӗр халь тупаймастпӑр. Хальхи ҫӗнӗ исследованисемпе ҫав чӳлмекӗсем вӑл вӑхӑтра, совет вӑхӑтӗнче вӗсе пӑлхар тесе каланӑ. Вот хальхи исследованисемпе вӑл пӑлхар чӳлмекӗсем мар, вӑл подражани пӑлхарӑн чӳлмекӗ ҫине. Потому что пӑлхарӑн чӳлмекӗ вӑл питӗ-питӗ качественный, ҫирӗп, хитре, лайӑх. Ой-ой, кунта ӑҫта мӗнле ҫӗршыва только ҫитсе ҫитмен. Вот, а вӑл шутланать вӑл вырӑс славяноидный, но подражание вот пӑлхарсен тесе. Вот халь ҫапла шутланать, 12-мӗш, 13-мӗш ӗмӗр сукет. Подражание вӑл только 16-мӗш ӗмӗрте анчах тупӑнать. А, ӑнланмалла. Эппин, пахалӑхӗ пысӑк пулнӑран ӑна леш паянхи кун Китай темле маркӑсене тунӑ пекех эппин кунта та вӑл ҫан пекех пулса пынӑ. Тата питӗ кӑсӑклӑ пулса каять-ха капла. А ҫак республикӑн ҫурҫӗр пайӗсенче пирӗн пӗрремӗш чӑвашла вилтӑприсем хӑҫан тупӑнаҫҫӗ? Республикин ҫурҫӗр пайӗсенче пирӗн Новоядринский вӑл шутлать. Новоядрино тесе калаҫҫӗ, вот унта пур ҫӑва. Вӑл 15-мӗш ӗмӗрпе ҫыхӑнтараҫҫӗ Каховскисем. Анчах вӑл датировке пӑхса тухмалла. Пулма пултарать 15-мӗш, пулма пултарать. Кайран тӗпчесен пӑхсан калама пулӗ, халь пока что калаймастӑп. Интереслӗ, 15-мӗш ӗмӗр. 15-мӗш ӗмӗр. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ арканнӑ пирӗн 13-мӗш ӗмӗрте. Икӗ ӗмӗр таранччен пирӗн чӑвашсем пулса тухать паянхи Чӑваш Республикин территоринче ытлашши палӑрмаҫҫӗ. Палӑрмаҫҫӗ. Вӗсем палӑраҫҫӗ ҫав кӑнтӑр енче. Мӗншӗн тесен пӑлхарсем хура ҫӗр тӑрӑх килнӗ унта. Вот вообще чӑвашсем анчах мар, пӗтӗм авалхи халӑхӗсем вӗсем ҫӗр тӑрӑх килнӗ. Кунта лайӑх плодородный ҫӗр, ҫав тӑрӑх килеҫҫӗ. Вот унта чернозем ҫӗрӗсем распространились. А дальше унта вот дикое поле, унта вӑрман, мӗн ҫӗрӗ плодородный ҫук, мӗн тума вӗсен унталла каймалла? Тусем ҫапланчах ҫитнӗ. Кӑсӑклӑ. Эппин пирӗн чӑваш ҫӗрӗсене хамӑр республикӑра ҫеҫ мар ӗнтӗ, ытти тӑрӑхсенче шырасан та тӗрӗс пулать. Ытти тӑрӑхсенче шырасан тӗрӗс пулать. Хусан патшалӑхне ҫапса арӑтнӑ хыҫҫӑн чӑвашсем вӗсем чӑваш еннелле анчах кайман. Вӗсем пӗтӗм еннелле ҫав Хусантан пӗтӗм еннелле вӗсем сарӑлса кайнӑ. Вӑл Хусан патшалӑхне, Хусан ханлӑхне аркатсассӑн чӑвашсем пур енне те кайнӑ. Аха, пур еннелле. Нумайӑшӗ чӑваш еннелле куҫса килнӗ, но пурте мар. Вот эпир уна куратпӑр удмуртсен бесермян халӑхӗнче. Вӗсен чӑваш тумтир, костюмӗ, ҫипуҫӗ, ҫипуҫӗ ячӗсем пӗрешкел-пӗрешкел. Вӗсен вот ҫан пек яллӑ, пирӗн ҫан пек яллӑ, пӗрешкелех. Калӑпӑшӗ те пӗрешкелех чӑхан Калӑпӑшӗ те, вот. Анат енчисемпе тӳр килетчӗ пулмалла, ҫапла вӗт? Шутланӑ тӑрӑх, вот чӑвашсем ҫанта вӑйлӑ контакт панӑ, и ҫав бесерменсен ҫаплах тӑрса юлнӑ ҫав чӑвашсен культури. Эппин, паянхи куна пирӗн халӑхӑн пысӑк пайӗ ытти халӑхра ирӗлсе кайнӑ пулать-и? Чылай чухне тутарта пулать пулин те вӑл вара. Тутарта пулать. Вот мӗншӗн тесен кунта каллех мӗнле ситуаци пирӗн пулса тухать. Тутарстан Республикинче тӗслӗхре хилеппӗр ялӗсене хырсен ячӗ чӑвашлӑ. Чӑваш, чӑваш, чӑваш. Ҫырма ҫатри те чӑвашлӑ, юхан шывӗ те чӑвашлӑ. Пӗлетӗп, ман паллакан хӗрача Чӑваш Каҫӑвӗ ятлӑ ялтанччӗ, Чувашский Брод, Элкел тӑрӑхӗнчен, анчах та хӑй тутар ӗнтӗ. Вот, вӗсем хӑйсем хӑйсе тутарсам те шутлаҫҫӗ, вӗсем мусульмансем, калаҫаҫҫӗ тутарла, а веҫех те пӗтӗм ячӗсем чӑвашла, значит, унта чӑвашсем пулнӑ малтан. И вот вӗсен ҫӑвисене, масарӗсене тата ытти памятникӗсе, палӑкӗсе чавса пӑхсан эпир мусульмансене куратпӑр. А тутарсем калаҫҫӗ вӗсем. Раз мусульман, значит тутар тесе. А кунта халь урӑх ситуаци пулса тухать. Если чӑваш хӑй мусульман таки, значит, унта чӑвашах пурӑннӑ, а хальхи вот вӑл тутарсем, вӗсем тутарланса кайнӑ чӑвашсем. Эппин пирӗн хамӑр культурӑна ҫак вӑрттӑнлӑхӗсене тӗплӗнрех шыраса пӗлес тесессӗн питӗ пысӑк тӗпчев ирттермелле кӳршӗ республикӑн ҫӗрӗсем ҫинче вӑл шутра ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Вот халь кӗртеҫҫӗ вара пире? Кӗртеҫ пуль. Вот халь ман диссертаци чӑваш пытару йӑла-йӗрки 16-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрте. Вот ҫана ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн унта материалсем нумай. Ульяновский область, Татарстан республикине кайса чавса пӑхас шухӑш пур. Ҫав ҫӑвисене тӗпчеме. Ну, унта мӗнле пулать? Тех Жануш кӗртеҫ ӗнтӗ. Ӑнланмалла. Ну, питӗ кӑткӑс ӗҫ эппин халӑх умӗнче тӑрать паянхи куна. Мӗншӗн тесен хамӑр республикӑра та эпир 15-мӗш ӗмӗрте анчах тупӑнма пуҫланӑ пулсассӑн, кунта пирӗн шырамалли чӑнах та хамӑр патра юлмасть. Эппин эпир нумай пулмасть кӑна куҫса килнӗ халӑх-ха кунта шутласассӑн. Нумай пулмасть. Недавно. Владимир Юрьевич питӗ пысӑк тав тесе палӑртас килет ҫакӑн пек кӑткӑс тата кӑсӑклӑ кӑларӑмшӑн, мӗншӗн тесен ман шутпа чӑн-чӑн наукӑри пекех паянхи кӑларӑм хыҫҫӑн пирӗн ыйтӑвӗсем тата нумайрах пулса кайрӗҫ пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн уҫӑмлатмалли тата нумайрах пулса пырать эппин эпир ку ыйтусене туссем сирӗнпелен кӑларӑмӑн кайранхи тапхӑрӗсенче те уҫӑмлатса пырӑпӑр, ытти енчен тен мая килӗ. Ҫавӑнпа та ҫыхӑнӑва тачӑ тытса тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑма паянлӑх вӗҫлетпӗр, асилтеретпӗр пирӗн патра хӑнара Владимир Юрьевич Григорьев пулчӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн кӗҫӗн наука ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех Тутарстанри ӑслӑлӑхсен академийӗн аспиранчӗ. Эпир вӑтам ӗмӗрсене пӑхса тухрӑмӑр тата Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнчи археологине, ну, Чӑваш Республикин тӗкӗрӗ витӗр тейӗпӗр ӗнтӗ. Питӗ пысӑк тав тесе палӑртатпӑр тепӗр хутчен. Эфирта тепре тӗл пуличчен темелли юлать. Тавах, тавах тепре тӗл пуличчен. Тусӑмӑрсем, эсир вара ҫавӑн пекех хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтусемпе пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухма пултаратӑр. Эпир яланах хавас. Ҫитес кӑларӑмсенче хуравласа пырӑпӑр. Пире эфира тухма пулӑшаканӗ паян Эллада Данилова пулчӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗ вара эпӗ, Сандр Эльдиарӗ пултӑм. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.